Sangat banyak yang dirugikan akibat keputusan pemerintah untuk melarang ekspor CPO, terutama bagi para petani kelapa sawit di seluruh Indonesia. Dikarenakan dengan larangan tersebut, banyak pabrik kelapa sawit (PKS) merespon dengan kebijakan pemerintah, sehingga harga tandan buah segar (TBS) di kalangan petani harganya anjlok bahkan sampai terjun bebas, ada yang menyentuh 50-60% dari harga sebelum penetapan larangan ekspor, banyak petani kelapa sawit yang merugi, dengan kebijakan tersebut, dikarenakan biaya perawatan yang sangat mahal, dari harga pupuk saja, sudah terlihat biayanya, belum untuk perawatan yang lainnya, daripada petani kelapa sawit semakin merugi, banyak kalangan petani yang tidak memanen buah sawitnya, sehingga banyak buah sawit yang membusuk, yang lebih parahnya, berdampak pada penukaran mata uang rupiah, sepekan ini saja, kurs rupiah terhadap dolar Amerika Serikat, AS kian tertekan, setelah terdepresiasi dalam tiga dari empat hari perdagangan. Kian agresifnya Bank Sentral AS, dalam mengetatkan kebijakan moneter menjadi pemicunya mata uang Garuda bertengger di level 14.495 per dolar AS, atau melemah 0,52 persen secara harian pada Kamis tanggal 28 April tahun 2022 kemarin. Secara mingguan, rupiah juga tertekan, yakni sebesar 0,97 persen dibandingkan dengan posisi akhir pekan lalu pada 14.356 rupiah per dolar AS. Posisi penutupan kemarin merupakan posisi rupiah terlemah sepanjang tahun berjalan, karena terakhir level tersebut disentuh pada tanggal 21 Juli tahun 2021. Kabar negatif soal pelarangan ekspor minyak sawit mentah crude palm oil CPO, menyeperburuk keadaan. Rupiah tersungkur setelah pemerintah resmi melarang ekspor minyak sawit mentah crude palm oil CPO dan sejumlah produk turunannya sejak Kamis tanggal 28 April tahun 2022 yang membawa banyak dampak negatif terhadap rupiah. Mata uang Garuda hari itu anjlok hingga 0,52% setelah pada awal pekan tertekan 0,69%. Kebijakan ini akan memangkas penerimaan negara dan cadangan devisa karena pemasukan dari transaksi jual beli CPO dalam bentuk dolar AS pun hilang sudah. Berdasarkan catatan, pemerintah bisa kehilangan penerimaan negara dan pungutan ekspor hingga Rp13 per triliun per bulan akibat kebijakan larangan tersebut. Berkaca pada data neraca dagang per Maret tahun 2022, Nilai ekspor CPO mencapai 3 miliar dolar atau setara 43 triliun rupiah bulan. Jika larangan ekspor dilakukan selama sebulan penuh akan membuat nilai ekspor sebesar itu akan hilang. Pada gilirannya, hal ini juga bakal berimbas kepelemahan nilai tukar rupiah. Pasalnya, sekitar 12% dari total ekspor non-migas nasional bersumber dari pengapalan CPO. Devisa yang hilang tersebut justru akan mengalir ke pemain minyak nabati, Pesaing Indonesia seperti Malaysia yang menjadi pengekspor CPO terbesar kedua dunia dan menikmati limpahan permintaan CPO. Demikian juga, dengan eksportir minyak kedelai dan minyak biji bunga matahari asal Eropa, jadi dengan kebijakan pemerintah melarang ekspor CPO, banyak sekali hal negatif yang dirasakan. Semoga pemerintah cepat bisa mengatasi hal ini sebelum semuanya menjadi beban negara.